Aji 23rd September, All Naga Cemetery Lakeview Colony te Ao Senso Tulongchem Dimapur para initiate kurina, Ao Watsu Tulongchem Dimapur, Ao Kakachir Tulongchem Dimapur, Ao Lanu Tulongchem Dimapur, takhan All Naga Cemetery aro alag alag locations khan takhan social work kuri ase kuishe. Ahibi ami khan etu laga opor te detail report sai sabo. Tanu menang yakse, leper lier, merang lier, long lier, marvel lier, kanganang kamnang yak tapse. Iru ibonga ase jago. Aji, itum ajak nung jage, jempu arang, kunda asamji asanoke, sara sadama, ik di. Tamayimba kibuba takam Tsüngrem, Dimapur lende lima nung aliba aortemi, külemi longjemer külen, lokti ajungsa sushi, teka maba nung, shisa tsünung, ama lireba, tanü tashi inyaktettsü. Nai moa tsüba sushia, oba onoki ne tenung asanger. Oba item ajak nung nai koda mulunger, na mulungdang sang. Amen. Ami khan logote aji yate MD Sangba aye, Vice President Ao Senso Tulongchem Dimapur yate ase. Takhan social work kura laga maksad olop huda hudi kuribo. To sir, Ao Union khan aji social work kura All Naga Cemetery aro alag alag location te kura to etu laga opor te olop koi dibo sir. Okay, thank you very much. First of all, thank you Global TV for the coverage. Aji amakhan etu notun kam ekta nohoi, Ao Senso Tulongchem para kurina tu amakhan etu ekta tradition ekta nishina kurina ahi ase. Aji hosa tu 2nd October etu gotai cleaning amakhan Swachh Bharat India government para bi dikina ase. Etu hisab para amakhan 2nd October te kam kuribo thaka ase. Hoile bi dusra kam khan thaka karne etu day te, moreover it is on a Monday. So manu bi free nohoi. Etu karne etu Saturday tu aji amakhan choose kuri kena etu kam kuri ase. Yate amakhan Ao laga six range ase. Six range para executive aro finance khan sob ahina amakhan 200, 300 manu ahina yate aji All Naga Cemetery located at Lakeview Colony. Etu tate kam kuri ase aji. Aro etu hisab para amakhan la Watsu, that is our women wing, takhan around 300, 400 etu Doctor Tajin Ao Road te kam kuri ase. Etu City Tower phale. Aro amakhan laga etu youth wing aro student wing khan tu jai kena Purana Bazar te amakhan laga centenary ekta ase, amakhan la utate takhan bi around 300, 400 gather kuri kena aji etu sapha kuri kena bohi ase. To sir, ami khan huni pai ase ki Ao Union Dimapur para etu All Naga Cemetery tu caretake kuri kena construction notun bi chuli ase kuishe, etu laga opor te bi olop koi dibo sir. Yes, etu as we all know, amakhan la bhabana tu amakhan la souls khan tu amakhan bhal para sai kena rakhe. Etu hisab para amakhan Naga Cemetery bi, All Naga Cemetery yate Lakeview Colony thaka tu etu ek saal hoi ase. Amakhan Naga Council Dimapur para amakhan MOU sign kuri na for beautification works aru cleaning of all this All Naga Cemetery. Etu abandon kuri na thakise, etu karne amakhan etu Ao Union khan para etu loi kena etu khan sapha kuri kena aru beautification kuri kena apni khan sai kena jaile tu wall khan bi notun khan banai kena ase aru tate etia sky bridge bi banai kena ase, where the center point te amakhan tate prayer center ekta banabo, so that every citizens of Nagaland can come and pay their respects, have a prayer meeting out there. Aru enika na takhan laga loved ones khan ke bi locate kuri kena tate takhan prayer meeting khan Good Friday, Easter Sunday khan te bi ahi kena kuribo paribo. Dimapur te civil society te one of the active social society tu Ao khan ase. Ao khan etu social work kura tu apuni koa nishina notun nohoi, every year kure. To dusra tribe khan ke bi Ao Union para etu enika social work kura laga opor te ni message nohole challenge kunba tu di ase na nai sir? Hoi, huna hisab te tu amakhan there are 85 organizations in Dimapur only. Amakhan civil society organizations alag alag, local, non-local, etu organization ase. So Nagaland is for whom? It is for us, our citizens. So amakhan etu cleanliness tu, cleanliness is next to godliness. Amakhan sapha thakile tu environment bi sapha hobo, amakhan bi khushi bi pabo. So I appeal to all the organizations in Dimapur. Etu responsibility tu own kuribo lage amakhan. We shouldn't wait government to direct us. Amakhan nijor dikhi kena etu jaga tu sapha kuribo lage, Dobin nala phale sapha kuribo lage, flood area te amakhan nala clog kurina thaka tu etu sapha kuribo lage. To amakhan Dimapurians karne ase and general Naga manu etu sapha thakile, because this is the gateway of Nagaland. Sob manu bi yate ahi kena first stepping kura tu Dimapur railway station ase, airport ase. Dimapur tu sapha nathakile tu impression to dusra jaga bi enika ase. To etu karne ama Dimapur to sapha kurina rakhibole etu bhabna thakibo lage aru request kuri ase dusra organization ke bi. To Ao Union laga Vice President koa nishina, taikhan every 2nd October every year taikhan social work kuri gushe. Aru taikhan koa to Naga Council Dimapur logot MOU ekta sign kurina taikhan All Naga Cemetery to Ao Union Dimapur pra dekbhal kuri kena taikhan initiate kurina taikhan sapha kuri ase gushe. Aru etia yate juntu moi khara kurina ase, yate taikhan Sky View Bridge bunai ase, aru taikhan middle point te tate ekta tower bunai kena tate civil societies khan hobi, individuals group khan hobi, pray kuribole mon ja khan tate pray kuribo paribo, aru departed souls khan ke respect dibo mon thaka khan etu laga jaga te jai kena pray kuribo paribo koina ami khan huni pai ase. Aru Vice President pra khushi ki khali All Naga Cemetery te nohoi, hoile bi City Tower area, Tachen Ao Road te bi taikhan social work women khan pra kuri ase. Aru Purana Bazar te Ao Senden Rechu area te Ao Lanu Tolongchem aru Ao Students Union khan tate initiate kurina kam kuri ase koina ami khan huni paishe. Aru yate dangor challenge ekta Ao Union Vice President pra koa to Dimapur sheher to sob manu karone ase. Government pra khali information dia nohole orders dia nurukhi kena sob civil societies khan pra responsibilities loi kena nijor town cities to sapha rakhibo karone challenge dangor dishe. To ahibi ami khan etia Tachen Ao Road area aro Ao Senden Rechu area phane bi ami khan jai kena sai sabo. To ami khan logot yate Dimapur Ao Youth Organization laga president, office bearers khan ase. Takhan logote etu social work opor te aru juntu etia ongoing construction ekta chuli ase, etu laga opor te bi olop huta huti kuribo. Sir, time dia karne bishi khushi paise. To aji laga social work laga maksad aru juntu etia ongoing construction chuli ase, etu laga opor te bi ekbar koi dibo, sir. Etu ama khan bhabna to aji sapha kura shuru hua to November thakte to etu khatam kuri dibole mon jai. Etu well wishers khan para di kena, contribution kuri kena 2016 para shuru hua laga ase. Etu para ji hoile bi etu sal to public nimite kun jat hoile bi kun Naga, Dimapur citizens khan ase, program multipurpose hall ase, wedding para loi kena cultural event or alag alag festivals thake ase, etu khan nimite ama khan etu dedicate kuribo. Dusra para sosta hobo with nominal fees. Or koa nisna yate bahar te ki sapha kuri ase, approximately 250 to 300 vehicles parking ase. It's between Dimapur town and Chumu. So it's in the heart of the town. So we expect that this will be open to the public before the end of this year. To ami khan Senden Rechu area te bi aishe aru yate Dimapur Ao Youth Organization aru Ao Students Union Dimapur khan etu area te social work kuri ase kuishe. Aru apuni khan huni paishe, DAYOU laga president koa to, takhan laga bhabana to juntu etia ongoing construction multipurpose ghor banai ase, etu sob tribe khan utilize kuribo paribo, functions, wedding khan karne, aru hopefully by end of November 2023 complete hobo kurna takhan koishe. Aru Ao Union Dimapur ba juntu All Naga Cemetery te Sky View Bridge banai ase, aru nearly 3500 mura manu tate rupai na ase koina record te ase koina huni paishe. Hoile bi etu juntu Sky View Bridge banai ase, etu laga bridge opor to sob tribe khan utilize kuribo paribo karne takhan banai ase koina huni paishe. To aji juntu 23rd of September te mass social work Ao Union Dimapur ba initiate kurina kuri ase. Etu ekta purpose dangor aru enika bhal kam kuribo karne dusra tribe khan bi forward ahi kena Dimapur city to sob manu para enika sapha rakhile ami khan etia ongoing dengue laga outbreak challenge dangor, etia bimar manu bishi ase, tate bi ami khan surroundings area khan to alag alag civil societies khan para sapha kurina rakhile ami khan district hospital aru medical department khan karne bi help dangor pabo kurina etu bi ekta janai di ase. Koa nishina etia karne imane. For more updates apuni khan sai thakibi Global Window.